KTP. Emang kelurahan, kartu kuning. Gua lupa lagi. Yang penting Bang Madun udah gak ngajar-ngajar kita lagi deh. Gini ya, lu pada dengerin gue. Gue nih masih naruh dendam sama Sintong. Dendam kok ditaruh? Gara-gara dia, pipi gue sampai bengep gini nih, sakit, ditampar. Sama sih bos, ayah juga masih dendam sama Sintong bos. Nih pipi ayah jadi bengep nih. Nah, pipi lu memang udah bengep dari dulunya. Bos, bos, bos. Gimana kalau pas pertandingan tuh kita ngejelakain si Entong noh? Heh, Ucup, emang Sintong naik mobil? Ucup, gimana sih lu, Cup? Sintong itu temen kita, kagak mungkin kita celakain. Mau kalah lo. Bener bos, gimana cara balas dendam? Gimana sih? Gue punya ide, gue punya ide. Gimana kalau besok kita minta tolong sama Jali CS? Hah. Bos, kan si Jali CS itu musuh kita. Gimana caranya dia bisa nurut sama kita, bos? Aduh. Udin, lu denger ya. Si Jali CS itu sama kayak kita, madut makanan. Nah, maka dari itu. Yaudah, pokoknya besok kita temuin mereka. Ayo, kita kabrut. Dasar biang kerok. Bisanya ngerjain entong lu. Pokoknya hidup si Memet harus kita libas, bos. Iya, bos. Kita bikin KO biar dia kapok. Ya ilah, itu mah urusan kecil, kecil. Kalian jangan jahat kayak gitu dong. Ya ilah, tong, otong. Lu tuh apaan sih, otong? Tahu nih, Dik. Apaan sih lu emang? Met, lu ngapain, Met? Tahu nih, lu ngapain lu, Met? Musuh sama kita ya? Iya, bener dia. Jali, lu tenang dulu. Lu dengar ya. Gue datang ke sini bukan mau cari ribut. Lu mau nggak gua traktir makanan? Woi, mau banget, Met. Punya mau. Gini, gue punya rencana. Pokoknya lu mesti ngejegal Sintong ntar pas pertandingan. Nah, baru lu gua traktir makan. Hah, mau nggak? Urusan kecil. Gampang. Masa urusannya kita celakain? Kingkong aja kita bacok. Tunggu dulu. Itu namanya bukan permainan sepak bola, permainan api. Jahatin orang itu. Setau udah jadi orang dah. Tong, banyak ngomong banget sih lo ah. Wah, tapi bener juga sih. Demok. Tapi Jal, lu mesti tahu si Entong punya sarung tangan ajaib. Iya. Met, itu urusan lu. Urusan lu, Met. Yang ambil sarung tangan ajaibnya si Entong, bener nggak? Bener. Nah, oke deh, tenang aja, Jal. Yaudah, kita cabut. Assalamualaikum. Tong, gimana ini, Tong? Si Agus nggak bisa main. Agus nggak bisa main. Kenapa? Sakit ya? Iya. Waduh, gawat nih. Apalagi kita kagak ada pemain cadangan. Bener juga tuh. Ngapain lo? Kayaknya bingung banget. Ada apa sih? Hah? Gini, Met. Si Agus lagi sakit, jadi kagak bisa ikut main bola. Hah? Agus sakit? Habis itu kita kagak punya pemain cadangan. Ya iyalah, Tong, gitu enak. Gampang. Demek, ganti baju. Ganti baju deh, Bang. Ganti baju buat apaan? Ah, udah, jangan banyak ngomong, cepetan. Ayo tarik, Bo. Cepetan. Tapi enggak. Tapi enggak. Gimana sih lo kamu mau dipaksa? Oke, tenang. Pertandingan sepak bola akan segera dimulai. Pengen menteriak. Salim. Hakim garis adalah Mr. Samin. Emang mata picek bisa ya? Baik. Dalam pertandingan ini kalah dan menang adalah biasa. Tolong jangan sampai diributkan, ya. Pasti Memet menang. Iya, betul Pak Sabar. Di dalam sebuah pertandingan itu menang kalah itu hal yang biasa. Yang penting lita'arufnya, ya nggak? Kita jadi bisa saling mengenal satu sama lain. Bukan begitu, Ibu Staja? Betul Pak Ustadz. Salah. Oh iya. Hah. Mari Bu Ustazah. Ya. Memet. Hidup Memet. Ah, tahu apa? Memet, anaknya mau pakai darling. Kasih semangat dong. Itu kan tempatnya musuh. Pak Ustadz kan pelatih di sini. Sini kan enggak? Sini, Dan. Ngapain? Lu ngapain sih? Sana tuh kubu musuh, lu di sini. No, pertandingannya di depan. Garuda. Burung ya. Tim hijau. Angka ya. Angka. Udah jangan ribut. Wah, kayaknya tim kuning yang megang nih bola pertama. Tim. KTP. Emang kelurahan kartu kuning. Gua lupa, Lip. Gimana naruhnya ya? Bang. Kan cuma diginiin doang, Bang. Masih kartu kuning. Bang, itu namanya pelanggaran, Demong. Waduh. Wah, si jari lagu lu. Lu keluar dari sini. Ya. Lu keluar lu. Enggak jadi. Dia enggak jadi. Kartu kuning. Tendangan bebas. Mana bolanya? Bola, mana bola? Bola! Umpat. Jangan tembak. Gelindingin, gelendungin. Keren deh. Pak Ustadz, bagaimana nih? Masa tim Nyantong bisa kegolan? Iya nih. Ya, bagaimana Fatime? Ya namanya main bola ya pasti satu saat bisa aja kebobolan. Kalah juga malah ketawa-ketawa. Belain siapa sih sebenarnya? Tahu nih. Mang, Ini semua gara-gara Pak Ustadz nih. Gara-gara aja gimana sih, Pak? Iya, ayo pelatihnya, ayo pelatih. Ayo yang salah, ayo yang salah. Kalau misalnya Nyantong serang, lu juga ikut aja dong. Tahu nih, Memet. Tahu ah. Apa nih? Gak masuk. Kan kalau kesini gawang kita. Ya, sekek, sekok. Itu ada yang bisa. Wah, serang Sintong tuh. Main bola pingsan. Kok pingsan? Kenapa tuh? Yuk. Gimana tuh? Waduh, Ayo angkat, ayo angkat, angkat, ayo angkat, angkat. Bukan gua dia dong. Angkat. Sianan ini. Besok aja apa pingsannya? Lu denger ya. Lu jangan kebanyakan masukin gol, Jal. Nah, langsung habek aja Sintong. Iya, langsung dihajar aja. Kok gitu sih? Di mana-mana orang main bola tuh ngegol, bukannya ngehabek-habek. Beres, Met. Beres. Tenang aja. Ya, si Memet ngapain kemari lu, Met? Tahu lu, Met. Lu ngapain gabung sama musuh? Ntar gua kasih kartu merah lu, buntulan kentut. Iya. Orang lagi break ya. Ngaso. Sewot amat sih. Ini luar lapangan. Kagak jadi masalah, gua mah di luar ke lapangan nggak jadi masalah gua mah. Kartu merah sekalian kartu cacar. Os, pisah lu. Pertandingan akan segera dimulai, ayo ke lapangan. Siap-siap lagi. Ya. Aduh. Pelan-pelan. Sungguh selalu tinggiku kena.